Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu aselera elabora esbosu lei traballadór doméstika, hodi hahú halo diskusaun iha Parlamentu Nasionál. Tersa-feira ne'e, liuhusi sesaun plenária, deputada Cedelizia Fari dos Santos hateten, iha lei númeru 4/2012, lei traballadór la sita kona-ba traballadór doméstika, tanba seidauk iha lei espesífiku ne'ebé bele regula no asegura sira-nia servisu. Traballadór doméstika barak maka ladauk hetan direitu hanesan traballadór sira seluk, razaun tanba seidauk iha lei espesífiku ne'ebé fó protesaun ba sira iha servisu fatin. Deputada husi bankada CNRT ne'e husu ba governu atu aselera elaborasaun esbosu lei traballadór doméstika, hodi bele fó protesaun ba traballadór doméstika. Barak wainhira sira hala'o servisu iha uma, kain sira ajuda ba ita-nia, ita sira-ne'e hotu iha uma. Tanbasá, sira labele hetan, sira dala barak, sira sofre tanba sira mós la hetan saláriu mínimu tuir lei ne'ebé mak hatete 115. Sira hetan barak liu menus husi ne'e. Sira mós la hetan direitu ba lisensa hanesan ita goza. Sira mós dala barak hetan violasaun tanba maioria dadus sira ne'ebé mak ami hetan maioria traballadór doméstiku sira-ne'e feto. Sira hetan violasaun ba sira-nia direitu, kada vez abuzu seksuál ba sira. Maibé tanba de'it sira presiza servisu ne'e, sira tenke nonook hodi tolan buat sira-ne'e hotu. Entaun, ami hanoin katak tempu ona, governu para bele atu lori lei ida espesífiku ba ita-nia traballadór doméstiku sira, para hodi bele ajuda uitoan sira hodi sustenta sira-nia uma laran. Ita timoroan hotu, ita hala'o servisu hanesan deputadu, membru governu, funsionáriu, traballadór doméstika sira, sira mós ema timoroan. Sira merese hetan tratamentu ne'ebé mak hanesan iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé mak ami hatete, esbosu lei ne'e, ha'u hanoin iha ona SEFOPE, iha ona Makahe, esbosu ne'e la'o iha tinan laran agora. Ha'u hanoin iha mós koordenasaun ho Komisaun D Parlamentu Nasionál. Entaun, favór ida, Exelénsia Vise, lalais bá aprova tiha iha Konsellu Ministru para lori mai Parlamentu, ita bele aprova. I ita hatene katak lakleur tan ita tama ona ba Ázia, ema barak mós sei mai servisu, i ita ta'uk mós sira bele hetan impaktu husi lei ida ne'ebé mak la iha fatin. Ha'u fó ezemplu ida mós, wainhira ita hetan COVID, ema barak hela iha uma bele simu osan, maibé sira labele. Tanba lei la fó dalan ba sira. Ita viola sira-nia direitu hanesan ema timoroan ne'ebé mak. Maske governu rekoñese seidauk iha lei ba traballadór doméstika nian, maibé SEFOPE hahú prepara ona esbosu ida kona-ba sira oinsá mak bele dignifika no asegura traballadór doméstika sira. Bainhira lejizlasaun ne'e hetan aprovasaun, maka bele garantia traballadór doméstika no bele reforsa tan servisu Sekretáriu Estadu halo advokasia ba traballadór doméstika. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.